מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף נ"ח עמוד א', לאמיר אנהייבן דף נ"ז עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. האבן מיר געלערנט ביז יעצט די ענין פון תחום שבת, אז דאס ווייס איך א מענטש וואס וואוינט אין א שטאט אוודאי קען ער גיין אין די גאנצע שטאט דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, יעצט די מינוט וואס דו קומסט ארויס פון שטאט, יעצט מוזטו אנהייבן צו ציילן דיין תחום שבת פון 2000 אמות, זאגט און ביז יעצט האבן מיר געלערנט אז ווי ענדיגט זיך די שטאט, הייסט האבן געזאגט מ'דארף צולייגן א הויז, א בית הקברות, דאס איז געווען אלע זאכן וואס מ'האט געלערנט ביז יעצט. שפעטער האבן מיר געלערנט אז איך לייג די 2000 אמות, ווי אזוי לייג איך עס, האבן מיר געזאגט מ'לייגט blocks, מ'לייגט פון אלע זייטן, דאס איז געווען גמרא ביז יעצט. יעצט איז physically, די 2000 אמות, ווי אזוי מעסט איך די 2000 אמות? זאגט די משנה אין מודדין אלא בחבל של נ' אמה, וואס דו נעמסט איז נעמסט א שטריק וואס איז 50 אמות, און דו מעסט אפ 50, 50, 50, און ווילאנג דו מאכסט עס 40 מאל קומסטו אן צו דיין 2000 אמות. זאגט די משנה לא פחות ולא יותר, מאך זיכער אז דיין שטריק איז נישט מער און נישט ווייניגער עס זאל זיין פונקטליך 50 אמות דיין שטריק, און אזוי רעכנסטו עס. ולא ימדוד אלא כנגד לבו, אנשטאט צו גיין זאגן איך לייג די שטריק אויפן ערד נאכמאל 50 אמות נאכמאל 50 אמות נאכמאל זאג איך ניין, כנגד לבו, דו גייסט צוזאמען מיט דיין חבר, יעדער איינער שלעפט די שטריק, לייגט כנגד לבו די chest height, און אזוי רעכנט מען 50 50 50. זאגט די משנה יעצט, היה מודד איז געגאנגען אויפן וועג, והגיע לגיא, ער איז אנגעקומען צו א לאך אין די ערד, so די שאלה איז ווי אזוי רעכן איך יעצט, רעכן איך אראפ און צוריק ארויף, אדער, או לגדר, איז אנגעקומען צו א גדר, א וואנט וואס איז אראפגעפאלן, מילא יעצט ליגט די שטיין אויפן ערד, רעכן איך ארויף און אראפ, ס'הייסט איך דארף האבן אסאך מער שטריק, זאגט די משנה ניין, מבליעו, וואס דו טוסט איז ביסט מבליע, ס'הייסט דו נעמסט א שטריק, דו הייבסט עס אויף איבער דיין גדר, און אזוי ווייסטו אז ציילסטו דיין 50 אמות, אדער למשל ביי די לאך, דו האסט דיין לאך, שטייט איינער פון איין זייט, אנדערע פון אנדערע זייט, און מ'רעכנט אויס די 50 אמה, און דו גייסט נישט אראפ און צוריק ארויף. וחוזר למידתו לייגט די משנה צו יעצט וחוזר למידתו, עס הייסט וואס טו איך? אז איך שטיי ביי אזא לאך, די פראבלעם איז אז די לאך איז מער ווי 50 אמות, יעצט מיין שטריק איז דאך נאר 50 אמות לאנג, וואס קען איך יעצט טון? ווי אזוי קען איך יעצט אויסרעכענען תחום שבת? זאגט די משנה, גיי זוך א צווייטע פלאץ, אז דו ביסט דא אויפן וועג, אויפן זייט דא וואס ס'ווערט אביסל שמעלער, זאגט די משנה, גיי צו די זייטנס, עסטו דארט אפרעכענען א 50 אמות, און שפעטער עסטו צוריק קומען צו דיין פלאץ און עסטו ווייטער גיין. זאגט די משנה, אז וואס, וחוזר למידתו, גיי צו די צווייטע פלאץ, גיי אביסל ווייטער ארויס, וואס דארטן האסטו דיין 50 אמות, וואס איז ברייט, וואס די לאך דארטן איז ווייניגער ווי 50 אמות, גייסט אריבער מיט דיין שטריק, שפעטער וחוזר למידתו, גיי צוריק אויף דיין וועג און רעכן ווייטער. געבט די משנה נאכאמאל א משל, הגיע להר ביסט אנגעקומען צו א בארג, ווייטער מבליעו, מאכט ער הבלעה, עס הייסט ער שלינגט עס איין, ער גייט אריבער דעם אדער פון די זייטנס און ווייטער וחוזר למידתו, אז דו ביסט געגאנגען צו די זייטנס, מאך זיכער אז דו גייסט צוריק אויף דיין initial path און דארטן גייסטו ווייטער ציילן דעם תחום שבת. לייגט די משנה צו, אז דו גייסט יעצט ארויס זוכן א פלאץ וואס ווערט ווייניגער ווי 50 אמות, זאגט די משנה ובלבד שלא יצא החוצה לתחום, מאך נאר זיכער אז דער שטיקל וואס איז ווייניגער ווי 50 אמות איז נישט אינדרויסן פון דיין תחום שבת. הייסט אויב האסטו נאר א שטיקל וואס ווערט שמאלער אינדרויסן פון דיין תחום שבת הייסט נאך די רויטע line, דעמאלס זאגט די גמרא, אזא זאך קענסטו נישט נוצן, פארוואס? ווייל מענטשן וועלן דיך זעהן און מענטשן וועלן מיינען, אה, דא זוכט א פישל מעסער, ער איז דער וואס מעסט תחומין, מען זעט ער מעסט פון דרויסן פון 2000 אמות, מסתמא דארט מעג מען אויך טראגן, ממילא זאגט די משנה ובלבד שלא יצא החוצה לתחום שבת, מאך נאר זיכער אז דו ציילסט נישט, דו גייסט נישט ארויס אין חוץ לתחום ווען דו זוכסט א פלאץ וואס ווערט ווייניגער ווי 50 אמות. זאגט די משנה יעצט אם אינו יכול להבליע, וואס איז אז ער טרעפט נישט אזא פלאץ, ער קען נישט מאכן הבלעה ווייל ס'איז צו ברייט, א פלאץ וואס ווערט שמעלער קען ער נישט טרעפן, וואס טוט ער? זאגט די משנה, בזו אמר רב דוסתאי בר ינאי, אויף דעם האט רב דוסתאי בר ינאי געזאגט משום ר' מאיר בשם ר' מאיר, שמעתי שמקדרין מהרין, אז ס'איז דא נאך א option, וואס הייסט מקדרין מהרים, מ'וועט שוין אריינגיין מסביר זיין וואס דאס איז, ווייל די גמרא גייט שוין אסאך מער ארומרעדן און דאס מסביר זיין. זאגט די גמרא, מנא הני מילי, פון ווי ווייס איך אז מיין שטריק מוז זיין 50 אמות? זאגט די גמרא, אמר רב יהודה אמר רב, דאמר קרא שטייט אין פסוק ביי די משכן, אורך החצר, די לענג פון די חצר איז געווען מאה באמה, 100 אמה, ורוחב חמישים בחמישים, די ברייטקייט איז געווען 50 אויף 50. זאגט די גמרא, לערן איך ארויס, וואס איז די דאפלטע לשון חמישים בחמישים? אמרה תורה בחבל של חמישים מדוד. ווען דו רעכנסט אויס דיין תחום שבת, נעם א חבל, א שטריק וואס איז 50 אמות. ווייל פון דארט לערן איך אויס אז מיין שטריק מוז זיין 50 אמות. פרעגט די גמרא, האי מיבעי ליה ליטול חמישים ולסבב חמישים. אונז האבן פריער געלערנט אז וואס? אז מען דארף אין דף כ"ג, אז ווי אזוי ווייס איך די קרפף די 70 אמות וואס איך לייג צו צו די סוף שטאט, לערן איך פון חמישים בחמישים וואס די גמרא האט א לאנגע לימוד פארוואס דארף שטיין א דאפלטע, מען נעמט די 50 מען דרייט ארום די אנדערע 50. מילא זאגט די גמרא, וויאזוי קענסטו דא ארויסלערנען אז די שטריק מוז זיין 50, כ'דארף עס האבן פאר א צווייטע לימוד. זאגט די גמרא, ניין, אם כן לימא קרא חמישים חמישים, אויב ס'וואלט נאר געקומען אויסצולערנען די קרפף פון זיבעציג אמות, וואלט געקענט שטיין אין די תורה חמישים חמישים, מאי חמישים בחמישים, וואס די עקסטערע בית וואס איז דא, זאגט די גמרא, שמעת מינה תרתי, וועל איך ארויסלערנען צוויי זאכן פון דעם, איין זאך איז די תחום שבת, אז ווען דו מעסט אפ זאלסטו נעמען א שטריק פון זיבעציג אמות, און נאך א זאך, אז די קרפף איז זיבעציג אמות אזוי ווי מ'האט געלערנט אויף דף כ"ג. זאגט די משנה ווייטער, לא יפ לא פחות ולא יותר, האט מען געזאגט אין די משנה אז די שטריק טאר נישט זיין נישט מער און נישט ווייניגער, זאגט די גמרא, תנא לא פחות פארוואס מעג עס נישט זיין ווייניגער מפני שמרבה, ווייל טאמער, אונז האבן געלערנט אז יעדער איינער גייט צוויי חברים, יעדער איינער שלעפט, איז טאמער ס'איז א קערצערע שטריק עט זיך עס אויסשלעפן, ממילא עסטו פארלירן די עקזעקט מידה. און נאך א זאך, ולא יותר זאל נישט זיין מער מפני שממעט, פארוואס ווייל טאמער עס איז לענגער, וואס איז געשען איז די די שטריק העט אריינפאלן, און ממילא ווייטער האסט נישט דיין פונקטליכע פופציג אמות, און ממילא זאגט די משנה זאל זיין פונקטליך פופציג אמות אזוי עס פאלט נישט אריין, ס'ווערט נישט אויסגעשלעפט, ווען דו האסט פופציג העט עס זיין פונקטליך. אמר רב אסי זאגט רב אסי אין מודדין אלא בחבל של אפסוקימא, מיט וואס רעכן איך אויס וואס פאר סארט מאטעריאל איז געווען די שטריק, זאגט די גמרא עס איז געווען א חבל של אפסוקימא, פרעגט די גמרא מאי אפסוקימא, וואס איז די אפסוקימא, זאגט די גמרא, אמר רב אבא נרגילה, פרעגט די גמרא מאי נרגילה, שכוח, וואס איז נרגילה, זאגט די גמרא אמר רבי יעקב דיקלא דחד נברא, עפעס א זאך וואס וואקסט ארום א דקל, עפעס א וויין, עפעס א זאך א פלאנץ וואס וואקסט ארום, דאס איז די זאך, דאס איז די שטריק פון דעם האט מען עס גענוצט. זאגט די גמרא איכא דאמרי ס'איז דא אנדערע וואס זאגן, מאי אפסוקימא, וואס איז אפסוקימא, רבי אבא אמר נרגילה, ס'הייסט א מחלוקת, רבי אבא האט געזאגט ס'איז נרגילה, רבי יעקב אמר, רבי יעקב זאגט, דיקלא דחד נברא, ס'הייסט די חילוק צווישן איכא דאמרי מיט נישט, און די ערשטע מימרא איז צו ס'איז דא א מחלוקת אין וואס ס'איז, די ערשטע מאן דאמר געהאלטן אז ס'איז די דיקלא דחד נברא, די צווייטע מאן דאמר געהאלטן אדער ס'איז נרגילה אדער ס'איז דיקלא דחד נברא. זאגט די גמרא ווייטער, תניא אמר רבי יהושע בן חנניה, האט רבי יהושע בן חנניה געזאגט, אין לך שיפה למדידה יותר משלשלאות של ברזל, אין אמת אריין די בעסטע זאך וואלט געווען אז דו מעסט עס אפ מיט שלשלאות מיט קייטלעך אז רש"י מסביר אז נישט ממש קייטלעך נאר א זאך א כלי איין זאך א מעטל וואס גייט אריין אין א צווייטע מעטל אזוי ווייסטו פונקטליך עס איז פופציג אמות עס קען נישט ווערן גרעסער עס קען נישט ווערן קלענער עס איז איין פיקס זאך אבל מה נעשה וואס זאל מען טון שהרי אמרה תורה ובידו חבל מידה אין תורה שטייט חבל הגם ס'נישט אין תורה נאר ס'איז נביאים און פון דא ברענגט רש"י אז זעסט א ראיה אז נביאים ווערט אויך אנגערופן תורה אבער חבל מיינט א א שטריק און ממילא זאגט ער אז בעצם מעטל וואלט געווען אסאך בעסער נאר אין פסוק שטייט ובידו חבל מידה פרעגט די גמרא והכתיב שטייט א אנדערע פלאץ וביד האיש קנה המידה איז קנה איז א שטעקן און ממילא וואס האסט זיך אנגעטשעפעט צו די חבל טשעפע דיך אן צו די קנה. זאגט די גמרא ניין, ההוא לשערה, דאס איז פאר קלענערע מידות, אז למשל געווען א טויער אין די בית המקדש האט מען געוואלט אפשאצן אזא זאך האט מען געמאכט מיט א מעטל שטעקן, אבער סתם אזוי פאר תחום שבת האט מען געמוזט נוצן א חבל אזוי ווי ס'שטייט אין די ערשטע פסוק. זאגט די גמרא ווייטער, תנא רב יוסף האט רב יוסף געזאגט שלשה חבלים הם, ס'דא דריי סארטן חבלים, של מגוג, דאס איז אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין גמרא גומי רופט עס אן די גמרא אסאך מאל, של נצר דאס פון בלעטלעך, ושל פשתן דאס פון פלאקס, זאגט די גמרא אזוי, של מגוג לפרה, פאר מגוג דאס האט מען גענוצט פאר פרה, ס'הייסט פרה אדומה האט אלעס געדארפט זיין בקדושה מיט טהרה, מען האט עקסטער צו מחמיר געווען האט מען גענוצט מגוג, א זאך וואס קען נישט מקבל טומאה זיין, ותנן, כפות, כפתוה בחבל, מען האט זי אנגעבינדן מיט א חבל, וחבל המגוג, מען האט זי אנגעבינדן מיט א חבל המגוג, ונתנוה על גבי מערכתו, און אזוי האט מען זי צוגעברענגט צו די מזבח צו פארברענען, ס'הייסט מען האט זיך פארברענט ארויס פון שטאט, אזוי האט מען זי געפירט מיט אזא סארט שטריק, של נצרים. וואס זענען די בלעטלעך כאילו וואס מען האט גענוצט לסוטה פאר די סוטה, זאגט די גמרא דתנן אזוי ווי אונז האבן געלערנט ואחר כך מביא חבל המצרי, נאכדעם וואס מען האט געמאכט די גאנצע זאך מיט די סוטה האט מען געברענגט א חבל המצרי, און די מפרשים זאגן פארוואס חבל המצרי, עס הייסט די די סארטן דאס האט מען געטון נצרים דאס האט מען געמאכט אין מצרי פארוואס ווייל זי האט געטון די מעשה מצרים זי האט געטון א ערווה זי האט געמאכט א שלעכטע זאך אזוי ווי מעשה מצרים האט מען געברענגט אזא סארט זאך וואס קומט פון דארטן וקושר למעלה מדדיה מען האט עס אנגעבינדן למעלה מדדיה זאגט די גמרא, זעסטו דארט איז נאך א סארט שטריק וואס מען האט גענוצט, של פשתן זאגט רבי יוסי וואס איז דאס געווען למדידה, איז רבי יוסי קריגט זיך און ער האלט ניין, דו האסט פריער געזאגט אז מען נוצט אפסוקימא און דו האסט געהאט א שאלה וואס איז, זאגט ער ניין, מען האט גענוצט א שטריק פון פשתן, ס'הייסט רבי יוסי קריגט זיך, איז בעצם האבן דא דריי שיטות, די ערשטע מאן דאמר האט געזאגט ס'איז געווען די חבל וואס מען האט ארום געבינדן, שפעטער די איכא דאמרי איז געווען דארט א מחלוקת וואס ס'איז, און שפעטער האט מען דא נאך א שיטה יעצט רבי יוסי וואס ער האלט אז די שטריק איז געווען די מאטעריאל איז געווען פשתן. זאגט די גמרא יעצט ווייטער, היה מודד והגיע, האט מען געלערנט אין די משנה אז וואס? אז ער האט געמאסטן, דאס הייסט ווילאנג ער גייט אויף א פלאכע טערעין, גייט אויף א פלאכע ערד דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, ער נעמט זיין שטריק ער גייט פופציג אמות, פופציג אמות, פופציג אמות, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. יעצט די פראבלעם איז ער איז אנגעקומען צו א בארג, אדער איז אנגעקומען צו א לאך אין די ערד, זאגט די גמרא יעצט, מדתני חוזר למדתו, וואס שטייט אין די משנה די ווארט וחוזר למדתו? האבן אונז שוין אויסגעשמועסט וואס איז פשט, זאגט די גמרא מדקתני חוזר למדתו מכלל דאם אינו יכול להבליעו, אויב קען ער נישט מאכן הבלעה, ווייל לאמיר זאגן די לאך דארטן איז צו ברייט, מילא הבלעה, צו לייגן א שטעק פון איין זייט פון די אנדערע זייט און אריבער גיין דאס קען איך נישט טון, דארטן וואס טו איך, הולך למקום שיכול להבליעו, גייט ער צו א פלאץ וואס ער קען יא מאכן הבלעה, וואס איז נישט גענוג ברייט ס'הייסט עס איז ווייניגער ווי פופציג אמות, ומבליעו און ער מאכט טאקע הבלעה, וצופה כנגד מדתו וחוזר, און ער רעכנט אויס okay דא האב איך פופציג אמות, און ער גייט צוריק און ער קוקט עס אן און ער גייט צוריק צו זיין line און דארטן רעכנט ער ווייטער די תחום שבת. זאגט די גמרא תנינא להא דתנו רבנן אונז האבן געהאט טאקע א ברייתא וואס האט אזוי געזאגט אז היה מודד האט ער געמאסטן והגיע לגיא, ער איז אנגעקומען צו א לאך, דעמאלטס אם יכול להבליעו בחבל של חמישים אמה מבליעו, אויב קען ער נעמען א שטריק וואס איז פופציג אמות און אריבערגיין מיט דעם, דעמאלטס איז טאקע ער מאכט די הבלעה, ואם לאו, אויב נישט, דעמאלטס הולך למקום שיכול להבליעו, ומבליעו וצופה וחוזר למדתו, גייט ער אביסל אראפ די גאס, און דארטן זוכט ער א פלאץ וואס איז ווייניגער ווי פופציג אמות, און שפעטער גייט ער ארום, און שפעטער וחוזר למדתו, ער גייט צוריק צו זיין פלאץ. יעצט אם היה גיא מעוקם, יעצט זאגט די משנה ווייטער דארט, די ברייתא זאגט אזוי, וואס איז אויב ס'איז געווען מעוקם, ס'הייסט ער האט געטראפן א פלאץ טאקע וואס איז דא ווייניגער ווי פופציג אמות, און technically וואלט ער געקענט אריבערגיין מיט זיין שטריק דארטן, נאר די פראבלעם איז אז ס'איז ארום די עק, ס'איז בכלל נישט אויף זיין זייט ווי ער וויל גיין. זאגט די משנה, וואס די עצה דעמאלטס? מגדיל ועולה, מגדיל ויורד. קען ער נישט נוצן גיין אויפן זייט, דארטן רעכענען און שפעטער דאס אריבערנעמען צו די אנדערע זייט, ניין, וואס ער טוט איז ער מגדיל ועולה, מגדיל ויורד, ס'הייסט ער רעכנט אויס אזוי מיט אזוי ווי מקדר, אזוי ווי מ'גייט שוין באלד מסביר זיין וויאזוי דאס ארבעט. זאגט די משנה ווייטער, הגיע לכותל, אויב איז ער אנגעקומען צו א וואנט, דעמאלטס אין אומרים יקוב הכותל, טאמער ס'איז ממש א שווערע וואנט, די גמרא גייט באלד מסביר זיין וואס מיינט די וואנט, דעמאלטס זאג איך, גיי נישט אויסרעכענען, מאך נישט, לאז נישט אויס די וואנט, ס'הייסט נעם נישט קיין שטריק איבער די וואנט און רעכן אויס ווי ברייט די וואנט איז כדי צו אויסארבעטן וויפיל וויפיל שטריק דו דארפסט האבן, ניין, אלא אומדו והולך לו, נאר וואס קען ער טון, ער קען עס פשוט אנקוקן די וואנט, משער זיין אז די וואנט איז בערך אזוי און אזוי ברייט, ער לייגט דאס צו צו זיין תחום שבת, ער גייט ארום די וואנט און ער גייט שפעטער זיך ווייטער. די גמרא גייט באלד ארומרעדן אסאך מער וויאזוי דאס ארבעט און דא וועל מיר ענדיגן פאר היינט, ווייל די גמרא, ווייל מען דארף ערשט קלאר האבן די גאנצע גמרא, סאו איז בעצם דא האב איך פיר stages, די ערשטע stage איז איז פשוט דו נעמסט א שטריק, דו גייסט מיט דיין חבר, דו רעכנסט פופציג, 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 אזוי אויף די וועג, פופציג, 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 און אזוי מאכסטו עס פערציג מאל, קומסט אן צו דיין גאנצע תחום שבת, און מילא ביסטו sorted. אז דו קענסט נישט טון אזא זאך, ווייל למשל איז דא א ערד אין די לאך, וואס טוסטו, די נעקסטע זאך איז צו טון הבלעה, דו נעמסט א שטריק מיט דיין חבר, ער שטייט אויף איין זייט, די אנדערע שטייט אויף די אנדערע זייט, מען נעמט א שטריק אריבער, איך רעכן נישט דעם לאך אינעווייניג, און מילא ווי לאנג ס'איז ווייניגער ווי פופציג אמות קענסטו דאס טון, און שפעטער ציילסטו ווייטער געהעריג. אז דו קענסט דאס אויך נישט טון, און די נעקסטע step איז, זוך א צווייטע פלאץ, גיי אביסל אראפ די גאס, אויפן זעלבע part, הייסט לאמיר זאגן אויפן מזרח זייט, בלייב אויפן מזרח זייט, זוך א פלאץ וואס ווערט ווייניגער ווי פופציג אמות, דארטן מאכסטו רעכנסטו אויס דיין דיין תחום שבת, וחוזר למדתו גייסט צוריק צו דיין ערשטע וועג און דו מאכסט ווייטער דיין תחום שבת, אז דאס איז אויך נישט שייך, דעמאלטס די נעקסטע option איז מקדר בהרים, אז וואס דו מיט דיין חבר ביידע גייען, און די גמרא וועט מסביר זיין אין אפאר מינוט וויאזוי דאס ארבעט, אבער על כל פנים דא מיר בלייבן פאר היינט און מארגן וועלן מיר אריינגיין אסאך מער און זען לגבי angles, וואס איז טאמער ס'איז שיף, ס'איז יא שיף, ס'איז נישט שיף, ס'גייט צופיל ארויף, ס'גייט נישט צופיל אראפ, אבער ווילאנג מ'האט קלאר די פיר steps וועט מען לייכט פארשטיין די גמרא פון מארגן.